Good afternoon. In this, my topic is preparation and management of tube feeding for a cirrhosis patient. In general, we have discussed what is enteral nutrition, what are the indications and contraindications. No, ma'am. What are the indications and contraindications of enteral nutrition? What are the advantages of enteral nutrition? And what are do's and don't management and preparation for cirrhosis patient? First is enteral nutrition. Enteral nutrition is the preferred way of delivering nutritional support for patients who have a functioning GI tract, gastrointestinal tract, but cannot ingest enough nutritional orally. The indications are decreased appetite, 5 to 7 days of inadequate intake, inability to feed, maybe some neurological problem or physical, increased nutritional requirement, prolonged anorexia, obstruction of esophagus and oropharynx, impaired gastric emptying, GOO matlab means gastric outlet obstruction and gastroparesis, and esophageal motility and dysmobility. And what are the contraindications? Intestinal obstruction, intestinal perforation, inability to assess the gut, severe acute pancreatitis, and high output proximal fistula shock, and severe gastric reflux. These are the contraindications जिसमें हम enteral nutrition provide नहीं कर सकते. Now next is route of enteral nutrition. These are the routes. Nasogastric. This feed tube passes from the nose down to throat and esophagus and ends in the stomach. And nasojejunal, जिसे हम NJ tube बोलते हैं, कि this feeding tube passes through the nose, throat, esophagus, and continue through the stomach and the first section of the small intestine. And percutaneous endoscopy gastrectomy, जिसे हम PEG बोलते हैं, this feeding tube is inserted directly into the stomach. And jejunostomy feed is inserted into the jejunum, the middle section of the small intestine. Now this is the type of tube. मेनली जो भी पेशेंट है जिनकी जितनी रिक्वायरमेंट होती है, कौन सा हम ट्यूब प्लेस करें, कितने गेज का होना चाहिए, हम वो ट्यूब यूज करते हैं फॉर एंट्रल न्यूट्रिशन. नाउ नेक्स्ट इज प्रिंसिपल ऑफ एंट्रल न्यूट्रिशन. प्रिंसिपल क्या क्या होते हैं एंट्रल न्यूट्रिशन के? टू मेंटेन द बॉडी वेट, टू अचीव द न्यूट्रिशनल असेसमेंट, टू मेंटेन एंड इंक्रीज द मसल मास. What are the thumb rule of enteral nutrition? हमारा जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है एंट्रल न्यूट्रिशन का, वो क्या है? 1 किलो कैलोरी पर ml कैलोरी डेंसिटी, and protein is 35 to 40 gram per liter protein, and average osmolarity is 300 to 500 osmol per liter. And enteral formula with high calorie is 1.5 to 2 kilocalorie per ml calorie density and 40 to 45 gram per liter protein. And this average osmolarity is 600 to 700 osmol per liter. Now, next is types of nutrition. These are the nutrition support: oral, enteral, and parenteral. What are the advantages? Preserves gut integrity, easy to insert, better tolerated by patient, and can aspirate. It is also very important, can aspirate the gastric content and assess the residual volume, and less costly than TPN, and improved gut mucosal health, improved systemic immune system, and more convenient than parenteral nutrition. Now next is parenteral versus enteral nutrition. Parenteral nutrition is basically feeding through the central vein and feeding through the peripheral vein. Enteral nutrition already discussed in previous slide. Sorry. This is the guidelines for liver disease in 2020.
जो पेशेंट जो लिवर सिरोसिस के जो पेशेंट होते हैं, दोज हु हैव माल न्यूट्रिशन रिस्क, जिन्हें सबसे ज्यादा होता है इन सिरोटिक पेशेंट, who cannot be fed orally or who do not reach the nutritional target through the oral diet, then enteral nutrition should be performed. And esophageal, agar varices hain esophageal, are no absolute contradiction for position and nasogastric tube. This is the nutritional recommendation for liver cirrhosis. Nutrition requirement is energy is 35 to 40 kilocalorie per kg ideal body weight per day. Protein is 1.2 to 1.5 gram per kg ideal body weight per day. Feeding route is oral nutrition supplement and tube feeding. The outcomes are enteral nutrition, improve nutritional status, liver function, reduce complications, and prolong survive in cirrhotic patients. This is the type of enteral nutrition: nasogastric, nasojejunal, and PEG, gastrectomy and jejunostomy. Nasogastric is, I've told you, nose to stomach. Nasojejunal is nose to jejunum, and PEG is stomach through the abdominal wall. This is cheap, easy to insert. Residual volume can be assessed easily, and disadvantages: uncomfortable, easily dislocated, tube dislocate हो जाती है easily, and increase aspiration risk. Aspiration risk को बढ़ा देता है. And nasojejunal is decreased risk of aspiration. Indications are gastric reflex, delayed gastric emptying, and disadvantages: not easy to place, damage to gastric mucosa, and impaired absorptions. And PEG is contraindications are gastric ulcer, gastric अगर कार्सिनोमा का पेशेंट है या एसाइटिस है या गैस्ट्रिक अल्सर्स है, तो दीज आर द कॉन्ट्राइंडिकेशन, हम उन्हें पेग प्लेस नहीं कर सकते हैं. एंड कॉम्प्लिकेशंस आर सेप्सिस अराउंड पेग साइट and intra-abdominal wall abscess and persistent gastric fistula. And gastrectomy is already told to insert in the tube either surgical or by percutaneous endoscopic procedure into the stomach, and jejunostomy is also insertion of a tube directly into the jejunum, either surgical or percutaneous endoscopic procedure के through ये jejunostomy procedure होता है. Now next is regimens for enteral feeding: continuous feeding, intermittent feeding, and bolus. Continuous feeding is given 24-hourly continuous without interruption, and intermittent feeding is given over 24 hours period with intervals of rest, maybe of 3 hours feeding or 2 hours rest. मतलब 3 घंटे चलाएंगे फिर 2 hours हम hold करेंगे. Then bolus feed is a major amount is given by syringe over identified time period, maybe of 300 3 hourly, 300 2 hourly. That is bolus feed. This is the most important कि RT feed में हम क्या-क्या instruction, safe handling of RT feed, rate and method of delivery, मतलब wash hand and use clean equipment, refrigerate unused portion in clean closed containers, hang time for prepared feed not to be more than 4 hours, and rate and method of delivery. Initiation the feed हम 50 ml per hourly to see the first patient tolerance, मतलब 50 ml से start करेंगे, उसके patient की tolerance देखेंगे, then start with 50 ml and followed by 100. Gradually, धीरे धीरे हम feed को बढ़ाएंगे 100 ml, then 150 ml, and then finally 200 to 250 ml 2 hourly, which is full strength of feed according to the patient condition or tolerance. And फिर उसके बाद हम इंक्रीज क्वांटिटी, मतलब फीड की क्वांटिटी को हम इंक्रीज कर सकते हैं. बोलस भी स्टार्ट कर सकते हैं 250 ml to 300 ml पर 3 hourly, और हर फीड के बाद आपको फ्लश ट्यूब विद वाटर 50 ml, हर फीड के बाद आपको 50 ml वाटर से ट्यूब को फ्लश करना है, मतलब साफ करना है. रेगुलर फ्लशिंग इज द की टू सक्सेस. Now GRV, gastric residual volume. Check gastric residual volume GRV every 3 to 4 hours.
check aspirate after each feed. If it is more than 50 ml, then hold next feed and decrease the volume or increase interval of feed. अगर 50 ml से ज्यादा आ रहा है तो आप जो उसके बाद की नेक्स्ट फीड आप होल्ड कर देंगे. अगर उससे ज्यादा एस्पिरेट हो रहा है, 50 is more than 50 ml, and elevate the head of the bed is 30-degree angle during feed. Always use boiled water to make consistency proper, and stop feeding 30 minutes to 1 hour before chest physiotherapy. अगर चेस्ट फिजियोथेरेपी हो रही है किसी भी पेशेंट की तो आपको 30 या 1 आवर्स के बाद फीडिंग को स्टॉप कर देना चाहिए. In case of loose stool or diarrhea or and uncontrolled sugar, then continuous feed should be given. These are the 2 feeding steps. First, wash your hand before and preparing the feed. Second is पेशेंट का जो हेड है वो एलिवेट करके इन 30 डिग्री एंगल पे एलिवेट करके रखना है. थर्ड स्टेप इज स्टेरिलाइज द सिरिंज. जो भी आप सिरिंज यूज कर रहे हैं फीड देने के लिए उसको स्टेरिलाइज करना है. एंड फोर्थ स्टेप इज फीड देने का जो तरीका होता है, जिससे फीड आप होल्ड कर रहे हैं और जो पाइप कनेक्ट, जो ट्यूब आप कनेक्ट कर रहे हो उसको आपको होल्ड करना है. मतलब उसको वहां से प्रेस करके रखना है, फिर फीड डालना है, जिससे कि आपको मेजरमेंट भी पता चल सके और उसमें कोई भी गैस या बबल्स ना आ सके. नेक्स्ट, पेशेंट लाई डाउन टू आफ्टर 30 मिनट्स. मतलब आप फिर पोजीशन को पेशेंट को पोजीशन पे लिटा सकते हैं आफ्टर 30 मिनट्स बाद. व्हाट आर द ट्रबल शूटिंग व्हाइल ट्यूब फीडिंग? फर्स्ट, ट्यूब माइग्रेशन. ट्यूब जो है वो डिसलोकेट हो जाती है. GERD, गैस्ट्रिक इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज, ओवरफीडिंग, कॉन्स्टिपेशन, ऑब्स्ट्रक्शन एंड इंटरकरेंट इलनेस. मतलब कोई भी इलनेस हो वहां पे. दीज आर द ट्रबल शूटर. What are the complications of enteral nutrition? Maybe digestive complications हो सकते हैं, mechanical complications, infective complications and metabolic complications. Digestive complications may be patient having उसको vomiting हो सकता है, regurgitation, मतलब food जो है वो वापस reflex हो सकता है, constipation, diarrhea and abdominal distension. Mechanical complication is tube obstruction, malabsorption, perforation of the intestinal tract, and leakage and bleeding from intestine, site erosion, and ulceration and necrosis of skin and mucosa. And infective complications are infection of the tube insertion site and aspiration pneumonia, nasopharyngeal and ear infections, infective diarrhea. These are the complications of enteral nutrition. And metabolic में electrolyte हमारा disbalance हो सकता है, hyper and hypoglycemia, vitamin and trace element deficiency, and maybe of refeeding syndrome. It means tube feeding syndrome. What are the do's and don'ts? क्या हमें करना है, क्या नहीं करना है? अगर if patient diarrhea अगर है उसको, तो determine first cause of diarrhea and check for underlying medical, मतलब उसकी क्या क्या medical conditions है उससे check करना है. उसकी osmolarity of formula जो आप feed दे रहे हो उसकी osmolarity कितनी है, patient कितना tolerate कर रहा है, उसकी intolerance to osmolarity of formula, bacterial contamination of tubes, and continue to feed at a lower rate. अगर vomiting or nausea, don't dilute the patient formula. This reduces nutritional intake and can introduce bacteria. अगर vomiting है, nausea है, तो reassess the tube regimen. मतलब ट्यूब जो है, जो प्लेस है वो सही जगह प्लेस है कि नहीं है, इसे हमें चेक करना चाहिए. एंड मेंटेन प्रॉपर फीडिंग रेट. And don't ignore existing medical conditions that may impair gastric emptying. Dehydration, make sure the patient receives the volume of formula prescribed, and check if free water flushes are regularly done.
and don't continue use of formula with a high renal solute load. Refeeding syndrome, ensure feeding begins slowly and monitor weight, metabolic indicators, add calories slowly as tolerated by the patient. Don't overfeed a malnourished. जो भी patient, जो malnourished patient होते हैं, उन्हें हमें बहुत ओवरफीड, मतलब बहुत तेज स्पीड में फीड को नहीं चलाना चाहिए. रीफीडिंग सिंड्रोम के चांसेस हो सकते हैं. Maintain tube clogging, flush tube with 10 to 30 ml of warm water every 4 to 6 hours during intermittent feeding or continuous feeding. Administer solid medications for crushing through thoroughly and dissolving in water before putting in tube. हर ट्यूब से आप जो भी सिरिंज से आप जो भी मेडिसिन दे रहे हैं, उसके बाद आपको 50 ml वाटर से ट्यूब को फ्लश करना है, उसको साफ करना है. ठीक है. डोंट फोर्स फ्लूइड डाउन ट्यूब, मतलब आपको फोर्सली नहीं ट्यूब देना है. हमेशा होल्ड करके उसमें आप फोर्स नहीं करेंगे, वो अपना ग्रेविटी के साथ वो इजिली ट्यूब जो आप फीड दे रहे हो वो इजिली पास हो जाएगा. Then what are the approaches to nutritional support? Pre-treatment is nutrition screening, history of weight loss, physical examination, हमें उनका BMI check करना है, and lab studies main for serum albumin. अगर patient malnourished है, then तब आप उनको oral supplement दे सकते हैं. अगर moderate and severe malnourished है, then aggressive nutritional support. If GI tract is functional, if yes, then go for oral supplement and enteral tube. And if GI tract is non-functioning, then go for parenteral nutrition. These are the solutions of nutritional management. अगर पेशेंट की डेफिशिएंसी को प्रिवेंट करने के लिए, उसके वेट लॉस को मिनिमाइज करने के लिए हम उसकी चॉइस के अनुसार उससे पहले न्यूट्रिशनल काउंसलिंग करेंगे. फिर then switch for solid food, then switch for semi solid food, liquid food. Then अगर patient इतना convenient है, then go for nasogastric feed, nasojejunal gastrectomy and TPN. These are the protocol for monitoring guidelines: clinical, biochemical and nutritional. First, sign and symptoms of edema, glucose monitoring. If patient is diabetic or without diabetic, आपको डेली चेक करना है. इन क्लिनिकल एंड बायोकेमिकल इंटेक, उसका इंटेक कितना है, आउटपुट कितना है, ये डेली चेक करना है. उसका सीरम इलेक्ट्रोलाइट, ब्लड यूरिया, नाइट्रोजन, क्रिएटिनिन, ये आपको देखना है, चेक करना है. एंड नाइट्रोजन बैलेंस फ्रीक्वेंसी इज वीकली इफ अप्रोप्रिएट. एंड न्यूट्रिशनल मैनेजमेंट इज वेट मॉनिटरिंग, डिहाइड्रेशन फ्रीक्वेंसी, एब्डोमिनल एग्जामिनेशन. हमें abdominal examination भी करना है. if abdominal is soft, firm and distended, मतलब ये हमें डेली उसका चेक करते रहना है, तभी उसके बाद फीड डिसाइड कर सकते हैं. ऐसे नहीं है कि अगर abdominal distension है तो आप फीड कंटिन्यू देते जा रहे हैं, ऐसे नहीं करना है आप लोग को. Then home care consideration is teach patient and family correct techniques for administration of tube feeding. Sign and symptoms of potential complications. Need to assess tube placement and residual before each feeding for gastric feeding only. And principle of medical aspects including careful hand washing, refrigeration of formula, and cleaning of equipment with soap and water, and through dyeing between feedings. This is some tube feed for hospital patient. Generally, we are using this. This is the composition of churn diet, जिसमें हम जो हमारा रोटी, दाल, सब्जी है, उसको हम churn form में देते हैं. These are the recipes for the tube feed. First is churn diet. Second, milk with roti into 50 ml. कितना उसमें energy, protein, fat, carbs and sodium, potassium इसमें जा रहा है. Next is high protein, and next one is curd with roti. Thank you.